No mis on kaasav haridus teie jaoks? Selles mõttes on hästi küsitud, et minu jaoks, sest ega ma ei oskaks seda kaasavat haridust defineerida õigesti võib-olla praegu hetkel. Aga mina olen kaasavast haridusest aru saanud niimoodi, et kõik lapsed, ükskõik mis probleem neil on, missugune hariduslik vajadus neil on, nad õpiksid kõik koos. Nad õpiksid koos kollektiivis, mitte lihtsalt ühes koolis, vaid ka nad kuuluksid kindlasti kokku kõikide lastega, kes selles koolis õpivad. No mis võiks olla tavakooli puhul need põhilised eeldused, mis võimaldaksid ideaalis teha sellised ühisklassid? No see on hoiakute küsimus, see on meie kasvatuse küsimus, see on ühiskonna mõttelaadi küsimus ja loomulikult see on ka see küsimus, et kust me oleme tulnud. Ja paraku Eesti ühiskonnas ikkagi on tunda selliseid hoiakuid, et me eristame üksteist, me võrdleme väga üksteist, me teeme igasuguseid pingeridasid, edetabeleid, et see kõik tegelikult ei ole üldse sooduspinnas selleks, et kõik inimesed sellisena, nagu nad on sündinud, toimetaksid koos, õpiksid koos, mängiksid koos. Mis on õpetaja roll ja õpetaja osatähtsus üldse selle kaasava hariduse juures? Õpetajal on juhi roll, et üldse praeguses haridussüsteemis eeldatakse, et õpetaja juhib õppeprotsessi, et ta tegelikult ei õpeta mitte väga kedagi. Ja kahtlemata mulle tundub meie kogemuse põhjal, et juhtida õppeprotsessi sellises klassiruumis, kus õpilased on nii nimetatud tavaõppel, õpivad kõik riikliku õppekava järgi, neil ei ole mingisuguseid erisusi, ei ole neil nõustamiskomisjoni otsuseid. Et õpetajal seal klassiruumis on õppeprotsessi võib-olla mõnevõrra, ma isegi ei ütleks, et lihtsam juhtida, aga võib-olla see on selline temale loomupärasema protsessi juhtimine. Aga nendes klassiruumides, kus on ka õpilased, kes vajavad mingit hariduslikku erikohtlemist, kellel on mingisugused teistsugused lähenemisviisid õpetamisele, et nende klasside õppeprotsessi juhtimine on märksa keerukam. Kui mõelda sellele praegusele situatsioonile, et kas on midagi, mida õpetajad kohe vajaksid või saaks kohe kuidagi panustada nende õpetajate töösse? Õpetajal on vaja seda emotsionaalset tuge eelkõige, sest Eesti õpetajad on tegelikult väga targad, väga haritud ja tegelikult on neis olemas suur potentsiaal ja seda sõnumit, mida ta peab tegema, kuidas ta peab tegema, mis on need tema valdkonnad, mille kallal ta peab rohkem tööd tegema ja kuidas oma õppeprotsessi ikkagi nüüd kaasaegselt lähtuvalt praegu kehtivast õppekavast, õppijakesksest õpilaskäsitlusest üles ehitada. Et õpetaja vajab lihtsalt sellist tuge, et haridust on tal piisavalt, ma arvan. Aga loomulikult selline täiendav enese täiendamine, koolitamine, kindlasti selline õige koolitamine, ma pean silmas selle õige koolitamise all seda, et see on ikkagi selline praktikaga seotud, väga tugevalt praktikaga seotud koolitus, kus õpetaja saab kõike seda, mida ta juurde õpib, et ta saaks seda kohe rakendada selles õppeprotsessis, mille juht on. Juhtum või lugu, mida näiteks meie kooli kontekstist rääkida. Kui me eelmisel aastal oma õppekava tegime ja kui me tegime oma arengukava, siis meil olid nii õpilased kui vanemad kui õpetajad, kõik olid siis sellesse arengukava protsessi kaasatud ja toimusid sellised diskussioonid näiteks hoolekogus. Ja hoolekogus on meil kõikide klasside esindajad, et ta on ju suhteliselt laiapõhjaline. Ja kui hoolekogust ja ikkagi kõlama selline sõnum, et see, et meie lapsed õpivad koos nende lastega, kellel on mingisugune eriline vajadus, et see on ikkagi väga väärtuslik just nendele lastele, kes õpivad riikliku õppekava järgi ja niinimetatud tavaklassides.
et selle kogemuse, mida need lapsed siit koolist saavad, just see, et nad näevad enda ümber inimesi, kes ei ole võib-olla väga sarnased talle, et nad on teistmoodi, et nad õpivad hindama neid inimesi, nad õpivad nende inimestega suhtlema ja nad oskavad hinnata neid väärtusi, mis on nendes inimestes, kes erinevad neist. Tänan.